ang syudad, nakatalaan na tabi, nakaaganta pa sa mga sityos sa masunod na taon na daipang water system. Taram ko tabi ini, para lang inidigdi sa sentro, madidigdi pa man so ibang mga taga-sityo pero hararayo na. And therefore, we need to put up water system duman sa mga sityos na wala pa para mapaharanita sa serbisyo. Because, as I have said, as a basic human right, dapat lambang sarok sa satuya, igwang access to clean and potable water. Nata, ang tubig tabi is our first line of defense. Depensata yan. Inot na inot sa maray na pangangatawan. Kung mati ang tubig na pinaglalaog sa tuyang ginhawa, we cannot expect a healthier population. And we know the cause kang hirilangon na populasyon because nababankrupt kaanan sa tuyang gobyerno sa pagpapabulong. As in, sa tuyang man ang mga kaakian, minsan, malnourished, kibulate because of, dirty, the water that they ingest. Harap lamang ka ang kahalaga, ining serbisyong na ini sa Saindo. Ang magpapagayon dyan, mga tao. Kaya ang iinoto natin, ang tao, kasi dyan nagsisimula rin ang masamang espiritu, mayo man dyan. Okay? Kaya nga, tinaram kanina ni Kong, tinaram ni Madam, na yung sa kanya, ang tubig na yan, hindi dapat yan nagbabanga, kundi nagkakaisa kita gabos. Ika nga ni famous negosyante, ekonomista na si Peter Drucker, ng ROI, Return of Investment ng isang proyekto, dai na kwarta, kundi human capital. Kaya ba ko po, ang bilog na konseyo, kang barangay Kagbakong sa dakulao na pagpasalamat na narekognisar ang malinig na tubig sa samuyang barangay. Diyos magbalos sa biyaya ng satong narasibig. Gabos, salamat. Kardinal Leonardo Gonzalez. Hindi ka tabi. Gerald Andres. Kabakapot ang ginir kang ano. Kapitan. Silo. Council. Takay ka, pakado naman ka. Karamasan na ka. Okay na. Para mahali ang mga baraok na espiritu. Mahali ang siglo. Ceremonial opening deposit. Pamulusog ka? Oo. Okay. Talagang puro siya. This is the Filter. filter. Kaya, Yun na. sige! Malinaw talaga. Baluan na. Mainom kita. Yan, sige ko, inom kayo. Sabay kita. General Gray. Hooray! Smile! Mga taga-barangay Brisbane. Pariis ang sa iya pong dakulang salamat kan sa inyo pong suporta, sintabang sa administrasyon ni Governor Alfonso Bisara. Siya po nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List na iyo po ang katabang kang probinsya kang Albay sa mga proyekto dito po sa probinsya, sa Bicol, lalong-lalo na po dito sa syudad kang Legazpi. Ini po ang water system, saruhan po ini kan mga programa kan Ako Bicol Party List. So, dakul pa po ang mga programa kan mga Ako Bicol Party List na tigdadara digdi po sa syudad kang Legazpi, sa probinsya kang Albay. Kaya dakulaon ang pasalamat ni Governor Bisara sa Ako Bicol Party List, sa Panginoon po ni Congressman Saldico, kasi ni Congressman Pido Ugardin, kasi hindi po minatabang sa mga presidente ng probinsya ng Albay.
lalong-lalo na ini pong mga infrastructure tadigdi sa 2nd District. Kay banan po ang siyudad ng Legazpi, yan po digdi ang representative ni D.A. Warren, si Engineer Gonzales, na siya po, naaraman niya kung ano po ang mga proyekto na pigdara po ng Ako Bicol Party List. So, digi po sa tuya, marangani ini na mga darakulang mga tinampo sa raupo iyan, kan mga programa na pigsuportaran po kan Ako Bicol Party List. So, yan lang po. Salamat po kung Bido, kay Ma'am Donna, representante man po itong Sunday, asin sa Sendo po Gabos. As I have said, water is a basic human right. It is our first line of defense pagapod sa ano man nakahilangan. And so, this must not be neglected, but at the same time should be provided at all times sa satuyang mga syudadano dito sa syudad kan Legazpi. Okay. So, ini po nga water system, kumbaga napili niya to dito talaga sa mga southern portion po kan Legazpi. Well, iyo po kasi ang southern part kan sa tuyang syudad warang koneksyon sa local water district. And therefore, we need to come up with a solution like water system level 2. Kasi so iba po, sa haloy na panahon, sabi nga ni kang iba, 20 years, 30 years, nagsakit kami digdi, nagbabaklay, kilometrahe para mag-arok sa mga bubon, sa mga burabod. So iba, igwaman na bomba, pero panahon ki taginit, nag-uubas. So, ini po ang pangangiipon na dapat matugunan ta. And we expect that by next year, we will continue to build more water system level 2 in some sitios na data pa na-covered. Right now, we have 71 sites, 10 of which digdi sa sur na parte kan sa tuyang syudad. Tigsararo na sa 10 barangay, digdi sa southern part, and we expect that by next year, we will add 2 more for every barangays para mapunuan sa pangangaipo. Okay. So, ano po, tano ta, ining proyekto ang na, kumbaga talagang naisipan niya to, ano na, water system level 2 para sa mga constituentes? Well, ini ang pinakamadali as in available na proyekto para sa Senda. Kasi sa level 3, yun na yan sa pagkukonektar sa Lambang Harong, which is wala pa kita kayong sapat na pondo para mas makapagguno ki pondo para magkaigwa ki water system level 3. So the most expedient way and available sa Tuya is to come up with a design for water system level 2. Okay. So, sa paglibot-libot po niya to, talagang ano si mga assessment po niya to? Kung Ang pinaka-primerong problema, particularly sa satuyang syudad, is tubig. There are two kinds. Duman sa urban areas, igwa kitang connection sa Legazpi City Water District, pero maati ang tubig. We continue to rely on refilling station, kadagdagan na gastos sa satuyang mga residentes. But the worst problem is here in the southern part, na sa haloy na panahon, daing water system dito. And that's why padagos na ining tinutugunan, tanganing masimbagan ang pangangaipo. Haloy ng pangangaipo that was neglected and now being answered by our efforts by Ako Bicol Party List, of course, the national government. after po kayo, ano si mga masunod po niya itong plano? Well, padagos kita, mahanap ki pondo. Tunganing sa iba pang barangay, makagan pa serset. This is just one of those 71 sites na pinag-iinagurad sa bilog na Kabikolan. And we're speaking of 3,400 barangays. Sabihon ta na lang na 30% kaya warang connection sa Sendang Water District. You're speaking of 1,000 barangays. So talagang dahul pang trabaho ang dapat ng ibuhon. Kasi magkasararong kita. Pinag-aarog naman ini kag ibang kongresista na nahiling man nila sa pangangaipo. In fact, ngunyan sa LGU Legazpi, yaon madigdi sa barangay na ini, na-realisar pa sa na after 20 years, nakaipuan pa lang kitubig digdi. Nag-groundbreaking pa lang sila. Opo. Pero sa sa syudad man kang Naga po, may mga water system ang po. Igwa po kita duman sa Camarines Sur. Dahil ko lang ma-identify specifically sa mga barangays, but mostly upland barangays man po. Mensahe na lang po. Well, sa Satuya, lalong-lalo na sa mga residentes Camarines, we have come up with a water system para sa Indo, ang Satuyang National Government and 2nd District of Albay. Ang hagad ko, that when we turn over this one, in fact, pinapakinabangan na ini. Sana naman
pangalagaan ninda kasi libre na tabi, libreng tubig. Okay, first and for all, I would like to say thank you very much to all the continued support from Ako Bicol Party List. So, ini pong patubig na libreng patubig sa Muyang Water Supply System Level 2. So, po ini dako lang natabang sa Muyang Barangay. Bako lang po sa Muyang Barangay, syempre sa bilog po, kang Southern Legazpi. Ini po, dako, ano na po yung tigahagad sa Muya, ngayon lang po ini nag-ibo sa Muya. So, pasalamatan po kami sa Induga Boss as in sa continued support kang sa Muyang Barangay. Salamat po, and Diyos mabalos. Isa po yan mahal na So sentimento as in pagmati, pasasalamat na pinahayag kan sa indong ina kang barangay, digdi sa estansa, pareho man so sentimento as in pasasalamat duman sa kagbakong as in sa Bariis. Dahil sa haloydang panahon, nagkaiksin dati water source na libre. Kasi dati-dati kapitana, ang istorya mo, siring man kang istorya duman. Nakanday pang water system level 2 ang pigbabaklay nila kilometrahe. Nagtsatsaga sa salog, nagtsatsaga sa bubon, nagtsatsaga sa mga burabog na ang pagbaklay kaharo-harayo. Tubig tabi is a basic human right. That is our first line of defense. Maswerte as in pribileyo sa may mga pambakal kitubig dahil pwede mag-deliver as in may panggastos. Alagad kadaklan kan sa tuyang syudadano na day man makapag-afford as in fix ang income ninda sa ilang panggastos sa Oro Aldaw, talagang tsatsagaan maski so tubig sa bumag mati or so hali sa sapa o sa burabo na data aram consave. And that's why right now di kita mangalas that in our population, one of the common diseases is skin. Therefore, nahiling ni Congressman Saldico 2019 after election when we had a prioritization of projects. Sabi mi, ano ang pinakainot na prioridad? Aside kang patinampo, pailaw, and all other basic services. And in the number one priorities is really water. Sa Uro Aldaw, sabi ta na nga ni, di bali, warang kuryente, basta may tubig, pwede kita maka-survive. Pero, ang maraot, kung may tubig man, kung maati, mas lalong di kita maka-survive. Maswerte po kamo ano, kasi kami, ang tubig mi sa syudad, sa haloy na panahon, di mi naiinuman. And talagang minsan, iced tea ang nagluluwas. Alagad, digdi po sa Indo at least maraya ang tubig. Ano? And kapitana, our commitment, Kong Saldi commitment, Ako Bicol commitment. And this is just the first of the many. So sabihon, saro ini, primero ini sa dakol na water system na mangyayari digdi sa Indong barangay. Kailangan na parakpakan. Because we intend to cover all sitios. Aram ko po na ini pirang household sana ang beneficiary kini. Pero dakula naman na bagay. So pong dakulaon pong pasasalamat sa AKB Party List sa proyekto pong Tinao sa Muya, ini pong water system level 2, ini pong patubig para sa Gabos, libreng tubig para sa Gabos. Ini po dakulaon na tabang sa Muya kang AKB dahil na po kami madipisilan mag-aro kung sa inpaman. Ini po magayunon po ang samuyang water system po digdi. So wala po akong ibang masasabi kundi salamat, dakulaon na salamat sa AKB sa panginot po ni Congressman Saldico, asin po sa kay Congressman Pido Garbin. Thank you so much po sa Gabos pong staff kang AKB sa San West. Thank you so much. Southern part. Kasi aram po nindo ang problema ta sa siyudad kan Legazpi, two things. But number one is tubig. Tama po? Sa urban Legazpi, ang problema may connection kami sa tubig,
pero di naiinuman. Ano? So, it entails expenses, kadagdagan na gastos that we rely on refilling station. Minsan, gari iced tea, minsan gari tsokolate, minsan warang tubig. Kaya nga kang nagka water crisis sarong simana, warang tubig, digdi nag-ararok sa Indo. Igwa duman sa Maslog, digdi ini, pano-pano kinag-ararok digdi. But this is really the problem in the urban part of Legazpi. May connection sa tubig, maati. Digdi naman sa southern part, starting Taisan, Lamba, Pasasakat, for the longest time, warang koneksyon sa tubig. Aram ko, nagtyaga kamo, kamong mga taga-desityo balang ka, aputon ko kamo, kang wala pa sa water system, say kamo nag-aararo. Bumba, pero sa warang bumba, say nag-aaro. Sa Bubon, tirang kilometrahe pigraralakbay. Diba? Siring kan sa rong testimonya kang lola, duman sa resettlement site, sa Bangkirohan. Ang sabi kang lola, Noy, kung salamat, dahil sa indong water system, dahil sa kuyang makuapo, daraga pa naman. Dati-dati, kang wara pa sa indong water system, nagmamata 4:30, 5 o'clock in the morning, para mas maglakaw, halos sarong kilometro pasisiring sa Bubon, daradara sa iyang galunan, asin makarigos, paguli, puro bit-bit, sugalunan, tangaling may darang inarukan. Ang sakuyang kaaditan dahil daraga pa naman, baka pigsisiri-ripan duman pag nagkakarigos. Or pwede pa marin. Pwede ito talaga, araw kang kasi harayong lugar. But araw kayo na ang kadipisilan, kang asin kabugtakan kan sa tuyang mga kabarangay, iti sa kabubuldadan. Na kada bes mga ibukitubig, which is a basic human right, a basic necessity, sakripisyo talaga. And therefore, it's high time that our government should respond to the basic needs kan sa tuyang mga kabarangay. As I have said, water is a basic human right. Diretsos kan lambang syudadano na magkaigwa ki-supply na malinig na tubig asin malalauman 24 oras tanganing saro sa pinaka basic na pangangaipo dahil naninda pag problemahon. 10,000 liter capacity na kayang magserve in the full. As Compido said, it can serve more than hundreds of individuals. So, magayon na programa po iniyo, kaya lang kaipuhan talang imantenar. Sa side man po kang barangay, kaipuhan man po. It's a partnership na kaipuhan po mag-work. Nangaling maghaloy po iniyo. Mapalad po ang sa ilong barangay, ang barangay Taisan, especially Sitio Malangka, that all around you is talagang natauan ka mo. Magayon na lugar, pati po ang biyaya kang tubig. And very important, magpasalamat po kita sa mahal na Diyos. Ano ba? And that's very important. So kami po as the construction arm kang sa tuyang gobyerno, kami po maugma na nagsisirbi sa Indo through various infrastructure, iba-ibang infrastruktura po ang naiilintang development sa satuyang lugar. And ang Build program po, kay iba po at sa muyang district engineer na si District Warren B. Azotea is nauugma and mamaniugot man na maimplementar ang proyekto kan sa tuyang gobyerno that we want to ensure that no one is left behind sa Build program kan sa tuyang gobyerno. Salamat po sa inyo boss and mabuhay po ang ako dito. Ang tawo asin kinakbang nababago ulit ipinapadagos niya to ang mga gibonin kaglalang siringman para sa water system na ini, para sa mga tawo na nagdiyaon sa likod kapag pahama na sin pagpatrabaho ka ini. Kasi sa gabos na magamit kan tubig na mabulos. Maski banggi. Sabi ni Parinta, baka may manik din sa laog. Ay, baka rin. Oo, ayan.
Kung talaga At ang tabi ni Congressman, ang tubig. Anang tapo ang tubig na alit sa balangka. Namit lang ka. Alit lang ka. Siram. Pasalamat po sa ngaran po kang Bilog na Konseho kang Barangay Taisan. Dakulaon po ang pasasalamat ni sa natawan ni proyekto dito po sa Samuyang Barangay ining Purok 6 kang Malangka. Dakulaonon po nasalamat sa satuyang Congressman Saldico and Congressman Pido Gardin Jr. and very energetic. Nagiinom ka mo dyan, nanay? Nagpapasalamat po kami sa Ako Bicol sa pagtao po ng water purchase po sa Samuyang lugar. Ako Bicol, salamat po.